Logi, grátlegur ósigur hérna í kvöld. Það oft búið að vera að tala það, KR hefur verið í fjölda svona leikja síðust ár. Svona, var það að hjálpa þeim hérna að loka sprettunum og vöntum kannski á þeim erfið hvað hefur verið mörgum svona leikjum? Nei, við erum svo sem búin að vinna oft hérna síðustu ár í úrslutakeppninni og hérna, við erum, já, bæði lið erum búin að vera í jöfnum leikjum aftur og aftur og hérna, þannig að þetta bara, þú veist, datt er að meira, ég held að hafa ekki tjálpað þeim eitthvað frekar en okkur að hafa verið vanir að vera í jöfnum leikjum. Við lendum oft í svona líka og höfum gert í gegnum ár. Erfið staða núna að missa þessi tvö stig. Hvernig svona líst þér á framhaldið? Það eru 6 stig eftir í pottinum og þau geta gert ýmislegt. Já, við hérna, við erum náttúrulega þetta góðir skilur að við höldum áfram svona þessu dampi sem við erum búin að vera á síðustu vikur þá hérna fer ég bara bjartsýnn í þessa þrjá leiki en það svíður að hafa ekki tekið þennan því að við vorum náttúrulega með þennan leik í höndunum og hérna en svoleiðis er að þeir voru líka með hann á undan áður en við náðum þeim þannig að þetta svo sem getur gert svona báða bóð. Skemmtilega áskorun framöndan fyrir ykkur, það eru bæði Þórsliðin og ÍR, Njarðvík varð að fella sig ósigur gegn öllum þessum þremur liðum í fyrirumferðinni, þannig að það ætti að vera auðvelt að gera ykkur áfram í framhaldi. Já, við hérna, maður einhvern veginn getur ekki hugsað um eitt annað núna eftir að tapa svona, þetta finnst bara eins og ég að vera dett úr einhverju seríu, sko, þetta var svo mikið rússibanni, sko, þannig að maður er... Ég veit ekki alveg, ég hef ekkert áhyggjur að við gýrum okkur ekki upp, það er vika í næsta leik, þannig að maður er svona tíma núna til þess að hvíla sig á milli og svo kemur smá törn, þannig að við verum að taka þetta með góðum krafti síðustu leikina. Takk fyrir spjallið, Logi. Já, takk.